Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musim-musim pancaroba mulai ke musim penghujan ini, suhu semakin dingin kawan. Tak jarang ini angin malam itu membuat pernapasan kita itu menjadi berlendir. Nah, itu memang respon tubuh ya, karena tubuh itu memerlukan pernafasan yang hangat. Jadi ketika udara di luar dan di luar tubuh kita itu lebih dingin dan sedangkan tubuh kita tidak siap akan hal itu, biasanya akan merespon dengan keluarnya lendir. Nah, dari lendir ini bisa membuat kita batuk-batuk seperti itu teman. Nah, sekali di video ini saya akan membagikan tips mengenai cara mengatasi batuk, cara meredakan batuk dengan jamu kencur. Oke, pertama-tama yang perlu kita siapkan untuk bahan-bahannya yaitu ada kencur, bisa 2 ruas jari ya, ini ya, 2 ini, atau kalau orang dewasa bisa 3 ya. Kemudian 3/4 air hangat. Panas. Hangat saja ya kawan, jangan sampai terlalu dingin ataupun terlalu panas. Kemudian kita memerlukan alat-alatnya, ada parutan, cangkir kosong untuk menampung air perasan nanti, dan juga saringan teh. Nah, yang pertama-tama itu kita kupas terlebih dahulu kencur yang sudah ada. Ini dikupas, ketiga-tiganya dikupas, kupas. Oke, kita kupas semuanya sampai bersih. Ini kebetulan sudah saya cuci ya tadi. Kalau sudah, kita parut teman-teman, parut sampai halus, benar-benar halus. Parut sampai halus ketiga-tiganya teman. Oke, nah kalau sudah halus seperti ini ya, bisa dilihat, kita kasih air hangat ya. Kita tuangkan secukupnya saja, semuanya kita kasih. Kemudian kita peras terlebih dahulu teman. Peras. Di situ kita saring menggunakan saringan teh yang tadi sudah kita siapkan ke dalam cangkir kosong. Oke, kita peras sampai tidak tersisa ya. Oke, kalau sudah siap untuk diminum dan meredakan batuk dahak Anda. Rasanya segar, kencur banget teman. Ramuan kencur ini juga bisa meningkatkan daya nafsu makan pada anak-anak. Nah, selain itu teman-teman, untuk meredakan batuk sendiri itu ada akupressure atau penekanan, atau kalau biasa orang itu pijat, dikenal dengan pijat. Nah, titik untuk pijat meredakan batuk itu adalah letaknya 2 jari di atas pergelangan tangan, segaris dengan ibu jari. Berarti di sini teman-teman. Nah, ini 2 jari di atas pergelangan tangan, segaris dengan ibu jari, Nah, di sini kita tekan saja. Tekan. Nah, terus ada juga di lokasi terletak di lutut.
di antara tulang kering ya. Ini di sini. Sorry. Nah, di sini. Ini juga bisa kita tekan-tekan untuk meredakan batuk. Selain itu ada lokasi lagi di sini di punggung telapak tangan. Nah, di sini juga bisa kalian pijat, kalian tekan untuk bisa meredakan batuk. Seperti itu teman-teman yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat.